Reit te, mae'n paratoadau ni at y Nadolig yn parhau fan hyn a'r mince pie cynta i fi. Yeah. Ta beth, ti di cael? Sai di cael un to. Reit, reit te Dan. Gret. Reit, mince pies, uh, peth cynta i feddwl am ydy'r fatha'r mince meat, y llenwad. Um, Dwi'n licio neud o'n eitha gynnar, er mwyn iddo i'r blasa cael ei aeddfedu a pethau fel 'na. Ond mae o digon syml i wneud. Okay. Um, mae gen i un fatha uh, heb suet. Right. So mae'n grêt ar gyfer llysieuwyr hefyd. Yeah. So, yn y pan, mae gen i'r ffrwythau i gyd. A mae gen i'r siwgr. So just ffrwythau cymysg sydd ti mewn fan'na nawr, ffrwythau yeah, yeah. sych cymysg. Reit. Yeah. Siwgr di mynd i fewn, a'r cnau yn mynd i fewn, menyn yn mynd i fewn. Pa fath o gnau roedest ti mewn fan'na? Cnau almond, a dwi jyst di torri nhw'n eitha mân. Spices yn mynd i fewn. Gen i cinnamon a, sta, a mixed spice yn fan'na. Reit. A wedyn at hwnna, na i roi dipyn bach o zest oren. A hefyd juice o un oren. Nawr yw'r amser lle i wneud pethau fel hyn, fel bod ti'n barod ar gyfer y Nadolig, yn dyfe? Ti'n Ie, Mae gymaint o bethau eraill eisiau wneud yn dos amser Nadolig. Oes. A mae ma hwn yn para'n hir mewn cwpwrdd, dydy? Reit. So, mewn jar, mae'n ma grêt. Os dyw e'n cael llonydd. Wel, ie. Neu falle fydd pobl wedi dechrau wneud i mince pies a'i bita nhw. Ie. Wel, Peth, ie, yndyfe? ella, Ie. ie. Felly, so mae hwnna jyst yn coginio lawr am ryw hanner awr, 40 munud, rhywbeth fel yna. Mm -hmm. Ond eto, mae gen i un dwi wedi wneud neithiwr. Reit. Yn barod i fynd. A neith o goginio lawr i rhywbeth tebyg i hwnna. Ti'n gweld y sglein yna fe. Siwgr, y sglein, menyn, yn fanna. So, pan mae o'n oer, dwi'n mynd i ychwanegu dipyn bach o brandy iddo fo. Reit. A, t'mo', sdim raid i chi roid o fewn, ond dwi'n meddwl bod o'n rhoi rhyw cic bach neis iddo fo. A cymysgu hwnna at ei gilydd. A dyna ni, mae'r ma mincemeat yn barod. O, mae hwnna'n rwydd. Yndi, yndi. Wel, wel. O! Yndi, hawdd iawn. Dyma pam o'n i'n disgwyl bydde fe'n O'n i eitha a anodd a finne. bydde rhaid aeddfedu fe am ryw dridiau dod nôl ato fe. Wel, so neith o aeddfedu wrth iddo fo fynd yn hŷn. Ie. Um, a neith o jyst wneud hwnna ar ben ei hun, wrth So gwrs. be fysa ti'n neud â hwnna nawr? So ti'n rhoi hwnna mewn pot jam a clawr ar ei benne neu be? Byswn. Ocê. Byswn. Neu os da chi'n mynd i defnyddio fo mewn rhyw wsos neu beth bynnag. Reit. So fo'n iawn, jyst mewn twb yn y fridge. Ocê, So, reit. so hwnna'n iawn. Ocê. Felly, ar gyfer wneud yr, yr mince pies i hunain, dwi wedi bod i'r siop a dwi wedi nôl uh, puff pastry. Yeah. I'r dim. So, just un dwi wedi prynu yn fanna. A na i just rolio hwnna allan, wneud yn siŵr bod o'n neis ac yn fflat. Sim eisiau'r stress o wneud mince, puff pastry eich hunan pan chi'n gallu prynu fe. Wel, na. A maen nhw'n dda hefyd. Yeah. So, dwi'n meddwl swn i'n gallu neud un yn, yn well, i fod yn onest. So, ella sa chi'n gallu So, eich hun, dwi'm yn gwybod, ond yeah. swn i ddim. So dwi jyst yn mynd i rhoi dipyn bach o'r cymysgedd ma ar hyd y pastry i gyd. Reit. A wedyn, beth sydd gennau fan, fan hyn ydy rolyn o marzipan. O, oh, okay. So, right. rhywbeth dipyn bach yn wahanol. Yeah. So, na i rolio hwnna allan. A mae hwn yn mynd ar ben y ffrwythau. Reit. Os yw fe doddi hwnna mewn i'r cwbl, neith e? Neu? Neith, neith. Dipyn bach mwy o'r ffrwythau ar ei ben o. Fel se ti'n neud sandwich fan nawr, ti'n ynddo fe? Ie. Yeah. A gyd dwi'n mynd i wneud rwan ydy rolio hwn, trio cadw fo'n eitha neis ac yn, yn dyn. Reit. Rolio fo mewn i fatha siâp, fatha selsig. Reit. So wrth i ni fynd bron iawn at y diwedd. Ni sylwi ti 'di gadael tymed bach mwy o le un ochr fan'na ar y diwedd. Do, so dwi 'di gadael rhyw, t'o', rhyw be', rhyw 3 centimetre rhywbeth fel 'na. Oce. A dwi jyst yn mynd i brwsio hwnna efo dipyn bach o wy. Reit. A wedyn cario mlaen i rolio. Fel yna. So be sydd gennym ni ydy sausage mawr mince pie. Reit, ie. Yeah. so mae'r wy na'n selio fo, okay. a pan mae'n coginio fo, cadw bob dim at ei right. gilydd. Yeah. Felly, gyd da ni'n mynd i wneud ydy dorri fo mewn i ddarna. So mae gennych chi fatha'r swirl neis oh, yma. Yeah. A mae'n gallu mynd i fewn i, i pot fel hyn. Ti'n meddwl mae hwn lot llai o waith na rolo fe mas a neud tisiynau bach, O, yn dyw dwi'n e? meddwl. A na beth dan ni fan hyn, yndyfe? Ie. Ie. Ie, mae gennych chi un yn Mae rhaid fi barod. gyfadde, sa i yn lico marzipan, ond O, fi na. eitha hapus i drial a trwy'r ni. Be sy'n neis hefo defnyddio t'mod tray fel hyn hefyd, mae'n cadw'r siâp yn neis. So maen nhw'n edrych yn Fi'n lico- eitha taclus. Fi'n Ma' lico hwnna'n fe. neis. Ma' hwnna'n lyfli. O, Nadolig, mae'n, o, fi'n dwlu ar amser ma'r flwyddyn. Dylech chi gael un boeth o. Gawn ni nawr ar ôl Gyda diwedd y boeth raglen. yn e. Ufen brandy arno fe fed. Lyfli.